Vlogger ni sir. Simple Evelyn Vlog. Sir, unsay sugo anak tanduay? Oh, tanduay na. Tanduay. Asa na? Minsan na. Jinsan gapon ko sir oy. Simple Evelyn Vlog gapon sir ha. Oh, sige, sige. Salamat Kalumpang sir. na, kalumpang. Silingan rata sir. Oh. Silingan rata. Kalumpang daw sila. Shout out sa mga taga Kalumpang. Hi B. Dali na, dali na. Yang, dali na yang. Alit daw sila og tanduay. Karang nailiog-liog ba? Nang nailiog-liog nga tanduay oh. Ihayag na jud ang kuan ganiha perting ulan na. Karon oh, ning blue na. Diha. Dungguanan diha og barko nga gagmay. Nya, tuyok. Tuyok. Ato. Uy, naabot na ang tugo nga barko.